paluang tu, eh. Tolong lidah tu, cek. Dulu lidah, cek. Iyo. Hei. Dorian siapa? Hei. Dorian, eh. Lomak kolam tu, Pak Dembun. Dende. Iya. Ayolah, nanti. Lah. Paliang. Aduh, dai. Malin penasaran nyo jadi cek. Hah? Malin Mary. Ini dinggonyo tambah. Ah, Malin Mary tu. Ya. Ini nyosonyo. Nyosonyo cek ah. Dek, 01, den gayung paruik den gitu. Eh, mak rumah. Mak rumah tu je, ya. Oke. Apa cek Mondo? Iyo. Ha. Yo, yo. Tapi dapek perempuan di Mondo tetap di bawah Mondo. Ayolah, tentu yo. Tampil beda Mondo nampak di nan rami. Aneh. Mondo dan rumah aja, ah. Iyo, kau mak rumah kan? Ah, kau Mondo. Ngomong gitu dia di rumah. Mana? Kau baik, Bang. Yo. Nah, panggil ni. Tu, tu. Nyak nunggu kalau wandi tu, ah. Nyo, sawi, sawi. Juragan 79. Dek, dek. Pak. Ini sentung namanya. Hah? Sentung namanya itu. Sentung. Kemarin tak ada. Woi, tu dia. Dia caliak lah, Kak. Ke bawah dia banyak. Batu tolong lah ke bawahnyo. Buah nak tahu. Kalau dia ingat pemalu tu, iyo. Ancak api maki, eh? Mimpi kia. Mimpi. Sawah iyo nak kia, nyo tuka-tuka, mano lain kia. Baru bawa awak jawi lolok, Mak. Paga tangguang. Ah, capek kalua, woi. Jan kau, guys. Balakang, Bi. Kito lari, ah. Muko cek dia. Awas balakang, awas balakang. Jauhi Nope. Di situ lah, tu balubang. Awas dari balakang. Pas. Pas. Tangah ko nyo. Awas, jauhi. Eh, dah lamo nah. Paling nan tabayang jami deh. Jadi. Eh, kaduo-duonyo. Kumpul ke bawah. Awas, jangan dulu. Ayolah. Ada kawan anak itu. Dia jaga di situ. Ah, kosongan dulu. Awas, awas, awas. Iyo, nan kuniang dulu kaki lah. Iyo. Eh, iko kau manyo jago tujuang, ah. Tapi ambiak talinyo. Oh, iya. Oh, iya. Alah, karojong, Miang. Belok, nak luri mana tu? Diketek tadi nah. Diketek tadi nah. Masuak sawah, jangan ketek-ketek di pangka sawah kito agak sampik, jadi masuak penonton. Kito tempat lalu jauah penonton, jangan jauah nanti bapaku kito dalam penonton. Jadi, untuk sama-sama memperhatikan kito, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kita berkumpul di Kecamatan Batipuah, mulai Ransang ka Pabanam, tapi mulai dicari di Ransang, ditumpangkan kemudian. Basaluik jo urang. Urang lah basaluik. Urang nak padepokan tu nyo. Dato lah rancak udah nan potang nah. Eh, lubang situ lah. Indak kau bilang. Indak. Dia manangguang masalah. Dia lah model. Nan malam-malam tu mah. Amak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini nak tambik dah. Alah, ambiak tapi. Apo? Kono. Iyo. Ya. Ya, mah. Iya, tadi ya. Hai. Eh, ndak dapek awak ko, jauah lah tingga awak ni. Tigo sorang. Awak tu kirik, manang. Kirik, di ketek, kirik, orang teh. Iyo. Ndak salamaik ulang liak. Ya. Ni, siapa itu namanya? Ini ni. Jan lupo subscribe YouTube Pejuang Luluak, sanakku. Jan lupo subscribe YouTube Pejuang Luluan sanak ko. Jan lupo subscribe YouTube Pejuang Luluan sanak ko.